Estimados pasajeros, bienvenidos a Madrid. Por favor, permanezcan sentados y con el cinturón de seguridad abrochado hasta que se apague la señal luminosa de cinturones. Les informamos que a partir de este momento pueden usar todos sus dispositivos electrónicos de mano sin restricción. Tengan cuidado en los compartimentos superiores y comprueben que no olvidan nada a bordo. Les informamos que hemos aterrizado en la terminal 4. El desembarque se va a realizar por la puerta J40 y la recogida de equipaje será en la cita 10. Les recordamos que en iberiaexpress.com encontrarán los mejores precios para volar a España, Europa y a nuestros internacionales. Nos complace comunicarles que Iberia Express ha sido la línea más puntual de Europa en 2023. Ha sido un placer acompañarles desde el vuelo y esperamos que sigan disfrutando con nosotros. Gracias por volar con Iberia Express. Dear passengers, welcome to Madrid. Please remain seated with seatbelts fastened and the seatbelt light has been switched off. We would like to inform you that all hand-to-zone device reviews are now on. Take care when opening the overhead compartments and make sure you're anything behind. We inform you that we have landed at Terminal 4. We will arrive at gate J40 and you may collect checked luggage from carousel number 10. It has been a pleasure to accompany you on this flight and we hope that you continue to fly with us. Thank you for flying with Iberia Express.